พาลูกๆ พ่นยา Jav ghaq beu lar de, jav ghaq beu lar de. Taq mirkhanq bae jawr ma de. Taq mirkhanq jawr-eu arhu ba lof-aer, yarmof mof mof-aer lafngeuq baf-awr nae, saeqma baf-awr nae taer maqmr-awq ni. Nymr-aq jav ghaq beu beu mr-eu mir-aer, tsawrhaq tiq ghaq taer mirkhanq khanq lanr mrjir nya de lawq. Nymr-aq jav ghaq beu beu lof mr mir-aer maqshaq-a. Yar huiq ghawq ni lof baebae tiq ghaq 10 khawq 20 khawq laer-awr lof mr nya de nymr-aq gar jawr deuq de lawq. Haw de. Yar gar baetaq gar sher heu saertar kaq nae baetaq. Saertar kaq laer kur-eu pu-ar jawr ma de. Saertar kaq laer jawr, laer kur-eu pu-ar jawr nae, jav ghaq beu ma de. Arcav heu heu ca ma-aer. Aqkaq yaq gar irkawv aqgar jawr khawf ni, jav ghaq beu, yar mr gar gar, yar mr gar gaq mir-aer, aqcawq arsar lafbuiq mirkhanq arsar, jeqgaq maqgaq nya mir-aer yasiq tsawrganr maqloq mir-aer, aqkaq yawqghaq yawqnar maqngeur nga nae, ghae deuq-aq ghae, bym deuq-aq bym, yasiq tsawrganr jav deuq-aq jav, anr deuq-aq anr. Aerkhawf, ngamaf beu yasiq tsawrganr maqloq mir-aer, yar mr gar gar gha jir-eu nga. Yar mr mr jav ghaq beu beu-awr lof-aer jawr ma de. Yaq nav haw, taq mirkhanq, lav mirkhanq, ma mirkhanq, aqgar jawr khawf aqkaq tserkaq tiqkaq mir-aer, meuq-eu nae aqgeu deuq nae kaq dzaeq nga laer gar lar nae jawr, meuq-eu nae jawrkaq mir-aer, muiqlar dzaqlar-euq jeq-anr nae jawrkaq taq-awr nae jawr-eu mir-aer, yarsaq-awq mar heulof jawr jawr-eu lof yar mr-eu lof-a dzaq nga. Aerlawq khawfni, janrtav jawr-eu deuq-aq yawmuiq aqjeq nga aernar, aqjeq narlar gawrlar-awq ni, jeqhu maqlar keuv arsaq saq nae maqngeur-a. Nar jeq-aq nar jir, lafov deuq nar jir nae maqngeur-a. Aqkaq deuq-aq, nargawr naeq-awr ni kaq-ir taq nae jawr gar dur nga. Nar jeq gawr jeq maqjav. Aqkaq yaq nar jav beu beu lof mr jawr ma de. Nawr jeq haqmaer maeqtsanq khawf maqtsanq ni aqjox beu nya nya nae muiq-awq. Heu aqjeq maqtsanq-aer le. Dawr yawqha-aer ba lafov beu taq-awr nae laftav jawr taq-aer le sov-anr sov-anr can laer-aq, yarmof maqngeur-eu nawr juq-eu shir ler jeq paq nga siq. Maeqtsanq tiq hmq maqtsanq ni. Arngo, khoerba laftav nae gheu ka kar oe jeq nga bor-aer ba gheu lanr jir taq nga arbawr bor. Ngaqbur ngaqli sheuq nae mr ma de. Ngaq yaqdeuq sheuq nae. Arngo nar nar lof ดึงข้ามไว้เลย จะได้ไม่ติดไงล่ะลูก ข้ามต้นไว้เลยสิลูก ทั้งสองต้นเลย ดึงข้ามอีกต้นหนึ่งไง นั่นน่ะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องวิ่งขึ้นมาไง ดึงข้ามมาสิลูก ไม่ ข้ามมาแบบเนี้ยลูก ข้าม อ่ะ ที่หนูอยู่ต้นนั้นก็ข้ามมาเลย อย่างนี้ไง โอเค Nymr nae yar mr jawr jawr mir yamaeq nga yaq dawr. Beu jir laf keuvlar han dae jav ghaq beu. Aqkaq janrtav jawr deuq nargawr maqnar lar, koviq maqnar lar, tiqjeq maqnar lar, yarsaq mar jawr mir-a. Dzaq jeq-awq jav laq. Hawq maqdzaq-eu maqdzaq, hawq dzaq maqjav nga laer maqjur. Hawq dzaq-eu jav ardu ka aqjeq-awq jav mir-aer tiqjeq maqsaq nga meuq. Aqkaqyaq, Aqkaqyaq janrtav janr nae gar mr dzaq mir-aer. Aqcawq hawq dzaq maqjav shirler nga jer laer, ircuf maqdawr maqjav-aer dzanqsaef nga jer laer jav. Aqkaq janrtav jawr deuq tiqjeq maqbaw. Dzaq jeq dawr jeq tiqlof tiqbyan ni jav Aqkaqyaq. องุ่น ดูให้เลยลูก ดูให้ ดูให้